Kua koke anō te wāhi ki te reo Māori ki ngā kura reo Pākehā o te motu. Kua rewa i te Tari Arotake Mātauranga tētahi rautaki hou e whai nei ki te whakawhanake i te kounga, i te nui anō o te reo Māori ki roto i ngā kura auraki. Kei a Te Ōkiwa McLean tēnei pūrongo. Māoriori ana te rere o te reo ki tēnei kura auraki, he reo rangatira, he reo poutama. I'm there standing there proud to be one of many kura that are supporting normalising te reo Māori. Ko te kura o Brookfield i Tauranga Moana tētahi o ngā kura auraki nā rātou ngā wai o te rautaki nei i whakamātau. Hei tā Jury i whai hua nui tana kura. As a kura, we don't stand alone as a kura, we share those resources within our hapū of our kura, um, within our kāhui ako o te, o te kura. Um, we have a strong networking across Tumuaki and we are determined to make sure that te reo is rolled out in all kura. 97 ōrau ngā ākonga Māori kei te taha auraki e ako ana, engari anō te tokomaha o ngā kaiako matatau ki te reo. I cried today cause this is bigger than any one person. This is our babies, our whānau hapū and iwi, and returning to all of them what they deserve. Nō te rā nei hui atu ai ēnei pukenga ki te wharewaka, ki te whakarewa i te rautaki He Poutama Reo, me te aha he kaupapa whakaharahara ki te Minita Mātauranga Tuarua. Kua kore au e taea te kōrero tētahi kupu Māori tae noa atu ki taku taenga ki te kura tuarua, engari taku kaiako nāna nei i tīmata te huarahi, te anga whakamua. Ā, ki te kore a Charlie Berman i whakaako ai ahau i roto i te reo Māori, nā, kore au e taea, horekau ahau ka tū ki konei āianei e kōrero ana ki a koe i roto i te reo. Heoi anō i te manatanga o te ture Native Schools i tāmia kinotia te reo mō te hia whakatipuranga. Children learn by doing, by expressing themselves. Ko tā te rautaki he whakamana he haepapa nui tō te pūnaha mātauranga ki te oranga o te reo. Today we start to put the wrongs of the past right. We, we build from today and I think that for all of our tamariki and rangatahi in this country that has to be a good thing. When I started school there was no kura kaupapa Māori um, so I have a job to do even though I am a tumuaki of a kura I believe um, that I myself are learning te reo Māori. He tīmatanga hou, he tūāoma hou mō te arero tīpuna o Aotearoa. Te Okiwa McLean, Te Karere.